nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RBN Radio Philippines Network, DZRM Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 5 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luilier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Hep! Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo, maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, makakasahan. Kwartang pinag-irapan, pinag-ipunan, sa M. Lumier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases, makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asimplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang Manoy Wilbert Wisely po. Barreta Asimplatica ni Philip Baracena. Manoy Wilbert Wisely po, nagpapaalala sa inyo. Manoy Wilbert Wisely po, naninindigan ng gamot at pagpapagamot ng mga Pilipino. Dapat libre, dapat sagot ng gobyerno. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito po si Manoy Wilbert Wisely. Pet sa 18 na kita kan bulan na Nobyembre daw po kita ni Lunes. Morning sa mga parantabay niya to, digdi po sa siyudad kan Iriga, karing kunada area, sinman na probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya ni Albay. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Yaon man si Engineer Abelindon Toralio ang sa mga pong Chief Technician. Ay, duman sa mga yaon dyan sa may tangod, pagali sa pataas kan simbahan, kana Our Lady of Miraculous Medal Pares, tigdi po Santiago, Ciudad kan Iriga, nakulan na nauuyam na pupungot, na puon pa ka na magbagyo ning pag-atake ni Pipito. Dagkod ngunyan, brownout pagiraray. Ay ano na po yan, pig-report ko naman ini duman sa lineman ka na Casoreco 3, saka dyan mismo sa Casoreco 3. Pero dahil lamang pig-aaksyonan ang bagay na ini. Haloy na yan, sige pati ang route kan linya dyan, maski mayo manin bagyo. Wara-wara ang supply na kuryente dyan sa naunambita ng lugar. Pakipakarhay man po nindo duman sa mga lineman kan Casoreco 3. Nakaan iba nagahapot. Anong yayan ta kung sa inso yaon so sarong kagawad. Linyang ito, yaon duman sa taas, si punong barangay Manoy Digoy Salcedo. Pero dahil lamang naghihiriro, mga barangay officials, dapit sa bagay na ini, lalong-lalo na nga si punong barangay Digoy Salcedo, na ipaabot man lamang ang sendang problema dyan po sa Casoreco 3. Saan iba ngayang Sona, Iguana?
dapat magtumar parte magtauman po nin aksyon an manahemento ka na kaso rekotri dapit sa bagay na ini. An technical chief kan Construction and Maintenance Division kan kaso rekotri si Engineer Publio Cortez. Mismo nga ning pinag-text ko na po siya siya kasudma sagkon ko niyan garumayo man lamang nagpapasada diyan. Kan problema diyan ang linya po diyan talagang haluin na nin igwanin problema. An transformer diyan kung minsan bigla na sanang minapalya ta kumbaga dilapidated na. Raot pigpapara repair na sana dapat nga na kaya na ribaya na po. So ano'y pa na transformer dyan pigpaparatyagaan kan mga miyembros konsumidores kan kaso rekotri. Kaya day kita mangalas kung ano yan ta perming nag-aaberiya. Hoy, digdi man po sa kasentruhan ka na sa tuyang syudad, talagang ano daw niya ako nito, perming may tubig dyan sa may tangod kan Margate Building. Saka nagkakalot na bagaan tinampo dyan, nagrararom po an paka-espalto ka na tinampo dyan sa naunang bita ng lugar, sa digdis mismo sa sentro ka na syudad nin Iriga. Dapat tumar parte ka ini an City Engineer's Office tapos an DPWH 5th Engineering District an Camarines Sur. Baka mas lalo pang magpararaot ana tinampo dyan, magparararom tapos tanganing may kalot na nagkakalipo, nagrararom an gilid ka na tinampo. Pero malumoy ana irarom ka na tinampo dyan sa naunang bita ng lugar digdi sa may syudad kan Iriga. Nakon pababayaan po yan, crossing pati ang lugar na yan, maka mas lalo pa magparalalaan na kamugtakan ka na tinampo dyan ta perming may tubig. Kaya naglulumhok ana semento saka espalto dyan sa naunang bita ng lugar. Kailan sa nagtalikod na bagyo garo nagkaigwa po ni na burabod dyan sa naunang bita ng lugar. Dyan sa may Margate Building, digdi po sa kasentruhan ka na syudad nin Iriga. Sabi digdi ka na kasoreko 3 kasod mapal alas 3:25 rin pagkahapon ang Peder 5 iyon na energized. Kundi sa mga lateral lines iba po mayo pang mga supply nin kuryente. Pakiasikaso man po nindo mga lineman. Ka mismong anmanamento ka na kasoreko 3 sa pangenot ni Engineer Willie Boxit na acting general manager.
Tapos ini pong Feder 8 saka Feder 8 kan Kasoreco 3 na energizement subot alas 3:29 nin paghapon. Sudma an Feder 9 na energizement alas 5:34 nin paghapon. Feder 7 na energized alas 11:30 nin pagkaaga. Feder 1 na energized alas 1:24 nin pagkahapon. Asin an Feder 6 na energized alas 12:05 nin pagkaudto. An Feder 4 na energized man alas 1:21 nin pagkahapon. Alagad an sa muyang lugar pata sa simbahan dyan po sa Santiago, digdi syudad kan Iriga, dahil pa na i-energized. Kaya paki-energized man na Kasoreco 3. Sa maray pa ibang mga linya na energized na. Tagkod ngunya na may suspension pa man giraray ka na klase sa manlain-lain na eskwelahan digdi po sa probinsya ka na Camarines Sur, kumbaga da ipapig lilep an suspension order haliki Governor Luigi Villafuerte. Mantang digdi man sa syudad kan Iriga, pinaglep naman ana suspension. Kapaagi man kan local government unit sigun ki Mayor Rex Oliva. Ayan iba nariribungan. Arin daw yan susunodon digdi. Si Governor Luigi Villafuerte o ana orderman digdi sa syudad kan Iriga ni Mayor Rex Oliva na magbalik na sa trabaho, magbalik na sa eskwela ang mga yaon sa pampublikong eskwelahan maging sa pribado. Basahon ko po ining lifting of suspension of classes at all levels to all school heads, public and private, according to DOST Pag-asa Tropical Cyclone Bulletin number 20 issued at 8 p.m. Today, the center of Typhoon Pipito was located at Santa Fe, Nueva Vizcaya, as confirmed by all available data. Tropical cyclone wind signal in Iriga City has been lifted, and based on the latest updates from DOST Pag-asa, there are no longer any imminent threats of heavy rainfall or strong winds affecting the city in the coming hours. Given the considerable improvement in weather condition and upon consultation with DepEd Iriga, the suspension of classes at all levels in public and private schools in Iriga City is hereby lifted. Regular classes shall resume today. Pinaluwas po ini kaso udma pa. Dan iba nababasa pa sa nangunyan. An memorandum haliki Mayor Rex Oliva. Ana alkalde ka na syudad nin Iriga.
duman sa Ako Bicol Party List, in any calamity, our primary goal is everyone's safety. Ako Bicol remains steadfast in providing assistance from relief packs to ensuring readiness for any disaster. Now, more than ever, we must unite as we community, pahayag pa ni Congressman Saldico. Bilang paghahanda sa Bagyong Pipito, nanauan Ako Bicol as in opisina ni House Speaker Martin Romualdez nin mga bagong rubber boats sa mga munisipyo as in ahensya kan sa tuyang gobyerno. Naka-standby ang mga heavy equipment tanganing tulos masimbagan ang mga posibleng landslide, baha as in iba pang kalamidad. Pinag-inganyo man ni Congressman Ku ang mga residente na inuton ang sa indang kaligtasan sa paagiman kan preemptive evacuation. So our fellow Bicolanos, always choose safety. If you know your area is at rest, don't wait, evacuate immediately. Ini po ang abiso ni Congressman Ku. Life is most important. Let's work together to prepare for this typhoon. Gun sa report kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, kaya magin preparado sana. Sigun man ki Ako Bicol Party List Saldico. Congressman. Mantang pinagkumparar man ni House Deputy Majority Leader La Union 1st District Representative Paulo Ortiga si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa iyang aki na si Vice President Sara Duterte na dahil nag-take out sa pagdangog kan House Committee on Good Government and Public Accountability. Kinungkat pa man ni Ortega na pagmamatagas ni Vice President Sara na dahil nagsumpa kan mag-atindir ini sa enot na pagdangog kan committee kan nagtalikod na September 18 asin pinagkumparaman ang Vice Presidente sa iyang ama na si Digong Duterte na nag-take out sa pag-atubang sa Quad Committee kan nagtalikod na Nobyembre 13. Pinag-iimbestigaran man kan sinasabing House Blue Ribbon Committee na pinamamayuhan ni Manila Representative Joel Chowa ang subuot maanumaliyang paggamit ni Vice President Sara sa 612.5 milyones de pesos na confidential and intelligence fund kan Office of the Vice President at Sen Department of Education kan taon 2022 at Sen 2023. Diyan man sa probinsya kan Albay, mahiling sa Facebook post kan Barangay Ubaliw ang mga residente kan Albay na binaha kaya pansamantalang nagbukas na sarong mall tanganing magin pansamantalang may istaran man kan mga biktima nin kalamidad. Sa datos kan nagtalikod na Sabado, Nobyembre 16 alas 8 nin pagkaaga na sa 156 na pamilya o 471 ng individual ang presenteng nakasirong sa mall duman sa Pulangi, Albay. Nahilingan pagkusog kan baha sa naon ng bita ng lugar asin may darapang duros. Maabot man subot sa 2.1 sa kod tulong
metrong storm surge ang pwedeng mangyari duman sa Isabela, La Union, Pangasinan, Aurora, Batangas, Quezon, Marinduque, Albay, Camarines Sur, Masbate, Sorsogon, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Asinman, Samar, saka Western Samar. Sa naman subot pang negosyo kundi pang sports pa. Nagkikipagtabangan man si MPIC Chairman, President and CEO Manny B. Pangilinan sa UAAP sa paglulunsar kan mga special edition watches na may disenyo ng logo kan lambang universidad asin may color matching straps para man sa sarong mutual drive to support the well-being of young people. This special edition wearables linked to the MWell platform will equip students, athletes, and the entire UAAP community with the tools to actively manage their health and reach peak performance. Pahayag pang dagdag pampahayag ni MVP. Nakasync sa MWell app, kamautan ka na mga special edition watches na subaybayan ang pisikal na aktibidad kan mga individual na may sulot ka ini. Kabilang ana mga steps, calorie burns, oras nin pagturog, tibok kan puso, pera sa iba pa. Papabakal man ang mga relo sa kantidad na 2,499 pesos para sa Power Smart. Variant as in 3,499 para sa Prestige Sports. Asin pwedeng mabakal online sa MWell app eShop. Uh, 39 days na lang Pasko na. O 38 days na lang ani pala na madali na ang Pasko. Kaya lang, sa tuya pong mga kababayan, ngunyan ng mga panahon, garo ay pagiraray nakaka-recover dahil sa sunod-sunod na kalamidad na nangyari po digdi sa tuyang lugar. Pero, ba, madali bagang makamove on, sige lang. Nakaka-survive man. Basta maghinguwasan na po kita dahil magpabaya sa tuyang buhay. Kumbaga, mayong imposible. Basta day magparahinugak ang iba niya itong mga kababayan. Sabi digdi sa tatara mo na irigadi, magpati oy-oy. Kaya nga, nagpapati oy-oy na sana ata ngayang masakit na ding buhay. Na grabe kita kung mga naging bagyo. Baga kisi-kisi po mga tugang magtrabaho sa mga pwedeng linigon sa kapalibutan, linigo na dyan sarong. So mga nagkabarasa, ibaralad na, ralabahan na. Hoy, kumusta man dyan sa Banwaan ka na Baaw, Camarines Sur, dyan sa Barangay San Jose. Ki Manay Munching maglapid asin man ki punong barangay Nini Ablan. Yan man sa barangay San Nicolas sa Banwaan kan Baaw ki Cristina Naiti Magtarayo Pahardo asin man Kati Sumayaw. And of course ki Konsyal Ben Blanquera asin man Konsyal GB Pahardo.
Tapos iniman pong the beach sa mangroves are coastlines first line of defense against big waves, high winds, storm surge, and even tsunamis, standing strong against the resulting flooding, soil erosion, and sea level rise. Not only do dense mangrove roots reduce the loss of sediment from waves, they also catch sediment over time, creating a thick mud bank that helps mangroves grow. O ining bakhawan, iyo po inian saro sa nakakatabang tanganing kumbaga makasagang kan mga alon sa dagat, pagrasay kan mga daga. Tapos iniman pong sabi ni candidate Philip Regaspi Fortuno, he would like to remind all recipients of family food packs or FFPs that tampering of relief goods distributed by the DSWD is a criminal act. This includes opening the contents to redistribute them in smaller quantities to affected families or replacing DSWD goods with inferior or lesser quality items. Secretary Gatchalian said 1 box of FFP contains 6 kilograms of rice, so anom na kilo nin bagas, 4 na pidaso nin tuna na dilata, 2 dilatang sardinas, 4 na corned beef, asin 5 sachet nin 3-in-1 coffee, 5 sachet nin cereal drink. Kaya duman po sa mga nananaokan family food packs, may pagirumdum po sa Indo na ang DSWD sa paagi ni Secretary Gatchalian ay pagparabawasan. Kung mapatunayan po, pwede ka mong kasuhan. Kung minsan kaya pigpapakialaman kan iba pong mga yaon sa local government unit, masakit pa kayan kung may pinipili sa ng tauan na dapat tigdi sa mga food packs na ini na pinag-didistribuer ka na o pinananaw ka na Department of Social Welfare and Development pag pinapaagi sa mga local government units. Sabi padigdikan na DSWD Chief reiterates warning against tampering of family food packs. Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian reiterated that tampering or repacking of the agency's family food packs is illegal and constitute a criminal act. Secretary Gatchalian reiterated the warning following reports of repacking residents that have been circulating in the social media and the actual filing of cases before the Office of the Ombudsman. The DSWD stands firm that we do not allow repacking. We are looking at the veracity of the complaints received through email and other complaints that may arise, Secretary Gatchalian told reporters during a press conference of the Central Office's new press center. Secretary Gatchalian said that following the DSWD's receipt of complaints through email, an internal investigation committee has been commissioned to look into the matter. We would like to remind all recipients of family food packs or FFPs that tampering of relief goods distributed by the DSWD is a criminal act. This includes opening the contents to redistribute them in smaller quantities to affected families or replacing the DSWD goods with inferior or lesser quality items.
Secretary Gatchalian said 1 box of FFP contains 6 kilograms of rice, 4 pieces of canned tuna, 2 canned sardines, 4 canned corned beef, 5 sachet of 3-in-1 coffee, and 5 sachet of cereal drink under Republic Act number 10121. For the Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, Section 19, certain acts are prohibited, and those who commit them will be held liable and be subjected to the penalties as prescribed in Section 20 of the same law. We hope that through this warning we will be able to ensure that all the eligible beneficiaries will receive the correct quality and quantity of goods that are rightfully theirs, Secretary Gatchalian said. The prohibited acts under RE 10121 include diverting or misdelivering of relief goods, equipment or other aid, commodities to persons other than the rightful recipient or consignee, accepting, possessing, using or disposing relief goods, equipment or other aid, commodities not intended for nor consigned to him, her. Another prohibited act is misrepresenting the source of relief goods, equipment or other aid, commodities by either covering, replacing, or defacing the labels of the containers to make it appear that the goods, equipment, or other aid commodities came from another agency or persons. Repacking the goods, equipment, or other aid commodities into containers with different markings to make it appear that the goods came from another agency or persons or was released upon the instance of a particular agency or persons. Violators of the law may face a fine ranging from 50,000 pesos to up to 500,000 pesos or imprisonment of 6 years up to 12 years or both at the discretion of the court, including perpetual disqualification from public office if the offender is a public officer, and confiscation or forfeiture in favor of the government of the objects and the instrumentalities used in committing any of the prohibited acts. Kaya malinaw po dyan sa Republic Act na yan na anisay man na madadakop. Mapapatunayan na nagpaparabawas kan mga kinahon ng mga food packs na ipapanao duman sa tuyang mga kababayan na naapiktaran kan mga kalamidad. May magkakanigong kastigo asin kasong sasapuon. Ayan, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon ng ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin di sa tuyang programa. Para kitang 50 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Ta nagngangalas man ta kadakol nga ni kan mga ayuda kan sa tuyang gobyerno. Hali sa DSWD, gwapang mga foreign aid. An makangangalas ta sa iba pong mga miyembros kan na media karon ay lamang inaarabot ang mga ayudang ini. Nagkapirang kalamidad na ano daw ang pinaggigibukan na kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines Sur Chapter. Iro Mantabi, Chairman Ron Enon, and KBP President as in Chairman. Kisira, matawan man lamang nin ayuda sa mga miyembros kan media na nagkaarapiktaran man po baga kita kan nagtalikod na mga kalamidad digdi sa probinsya ka na Camarines Sur.
Siyerto man ako Bicol Party List Raul Angelo Gil Bongalon na ipaglalaban kay niyan ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa 2025 National Budget. Sa tahaw ka na suwestyon kan nagkapirang senador na halion ang pundo para digdi. Ay ano man ang mga senador ini? Sigon kay Congressman Bongalon ang AKAP para sa mga nagkikita din hababa pa sa 21 mil de pesos kada bulan na nagtitios pa maski na may trabaho. Sinabi pa man ni Bongalon na milyon na near poor na mga kaymanwaan na tabangan kan AKAP kan enot na taon kun kaya importante ang pagtabang urog na ang mga pinakaapektado kan krisis sa ekonomiya. Ginibuan na pahayag makalihis na rekomendar ka na Senate Finance Committee sa pamamayo ni Senador Amy Marcos na halion na ang AKAP sa 2025 budget kan DSWD as in ibalyo ang pundo sa ibang programa siring kan Sustainable Livelihood Program as in Quick Response Fund. Sigon kay Marcos ang 39 bilyones de pesos na AKAP da ikabali sa original na budget proposal kan administrasyon. Maninigong tawanin tabang ang mga tao na biktima kan bagyo asin paglangkaw kan presyo kan barakalon asin kuryente. Saro ini sa tulos na paagit ang aning makahali sa katiusan asin direktang matabangan ang mga ini. Dugang panibong galon ang maraot iyo ang programa para sa mga pobre na pigbabawasan panin ayuda. Kapareo kan mga pagbawas sa pundo kan porpes kan mga nakaaging taon. Ninhuli tabako man gabos na benepisyaryo na tawanan kan porpis. Sa papaabuto na bicameral conference bilog ang paninindugan kan kamara na ipaglaban ang milyon-milyon ng mga pamilyang para sa dagos-dagos na pagtabang kan AKAP sa mga obrerong Pilipino. Sakit nga ni kay nita si Senadora Amy Marcos man gusto ng halion ang pundo para sa AKAP. Ay napangyayari sa gusto man matabangan ni Congressman Gil Bongalon kan ako Bicol Party List sa mga trabahador na kumbaga kapos man. Hindi man si Senadora Amy Marcos sabo man para sa mga pobre na matabangan. Ay Santissima man taarog kayan. Yan, kaya mag-isip po ang mga Pilipino pag-arog kay niyan ibang mga senador niya to ba kung para sa kapakaanan kan mga nagtitios ba kung para sa mga pobre kung diyan iniisip para sa inda ng kapakaanan. Reta asing platika ni Philip Baracena. Maherak man kamo sa mga namamanwaan niya tong yaon sa laylayan. Di ba ay nagkakalay-kalay na. Nagkudgon yan dahil pagiraray inaabot ka na ayuda kan sa tuyang gobyerno. Ibang mga kahimanwa niya to kung problema man kadakol lang mga nag-abot na ayuda. Ani ba man po mga nagtataw kan ayuda kung minsan igwa pang pinipili. Namimili pa kan gustong tawanin ayuda ay talagang makabibisit bagaan mga arog kaining sistema. Nabako man nga ning mga saindan ni papanaong tabang na yan pigpa para control pa. Pati panaw yan kung talagang tabang yan para sa gabos. Ubos kon ubos, tawanin tabang. So mga nangangaipon niya itong mga kababayan, bakong pagpara perilion pantatawan ay pambihirang sistema ta kaya ni. Kaya day man niya itong mabasol kung nani ba nagpapara ngurob-ngurob ta kung day man natatawan. Nasusuya sa sistema kan pananao. Eleksyon dahil man namimili ang botante. Tapos ang mga politiko pag mananao namimili ay pambihira. Ay ano ng buhay tayo ni.
di sa Pilipinas. Talagang masakit pag arog po kaya ng dalagan. Kaya di kita mangalas kung taano kadakol kan mga nagtitios na mga Pilipino sagkod sa mga panahon na ini. Sa ultimong panahon in kalamidad, pigpapara direlensyahan pa po kan iba. Imbes na tabangan sa mga nangangaipo nin tabang, pigpapara tabtaban pa ang pang-ayuda, an masakit digdi kung sige pa ang pamili kay itong mga aayudahan. Masupog man po kamo. Naherak man sa tutuyang mga kababayan. Lalong-lalo na so naapiktara na grabe ka na mga nagtalikod na kalamidad na sagkod ngunyan palamang ni sarong relief inaabot. Baka igwa pa ngunyan dahil inaarabot ni na relief. Iba, hindi man yan maarangal kung talagang inarabot na. Hoy, kumusta man ki punong barangay Vincent Boyet na Grampa dyan po sa San Vicente Sur, digdi po Ciudad Can Iriga. Siyempre sa Barangay Council, asin man ki Gawad Juni Nacario. Yan man sa Santa Teresita, digdi po Ciudad Can Iriga, ki Manay Hilda Rambuyong, asin man ki Manay Pinagunawon. Kumusta man ki Konsi Dandrev Abuniti. At ki dating konsyal Sadi Maestrado ka na Ciudad po nin Iriga. Mayo man subot na ilista na casualty sa probinsya kan Camarines Sur matapos ang paglamasa kan bagyong Pipito digdi sa rehiyon kana Bicol. Ini basado man sa initial reports na pinagpahayag kan gobernador kan naunang bita ng probinsya. Sa public post ni Governor Luigi Villaperte, sinabi kining dahilan sa naging 100% na kooperasyon kan lambang saru sa mga residente sa pinagsagibong preparation efforts lalo na subot sa mga evacuation centers sa kabilugan kan probinsya. Naging successful man subotan sa indang obheto na mayong mailista na anuman na casualty. Grabe man ang pasasalamat kay ni sa mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, asin sa mga member agencies kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na nagtabang sa operasyon puun pa kan nagkapirang o puun pa sana sa paglangkaw kan red alert status pati naman sa pagpapautob kan mandatory evacuation. Mientras na kaso bago sana iyon nagdecamp naman sinda sa mga evacuation sites asin pinagsigurong naihatod na sa indang barangay ang mga pamilyang pinaga-evacuar. Dagdag pa ni Villaperte bago pa man magkusog ang uran asin duros kan bagyo, nagtabang-tabang na ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office asin iba pang mga agencies tanganing may evacuar na 75,154 na pamilya na naka-star sa high risk asin man vulnerable areas kan probinsya.
Sinabi man kan gobernador na dahil subot suba-subaan pinag-agihan tanganing paghandaan an nasambit ng super typhoon kaya man grabe man ang pasasalamat asin kaugmaan kay ni dahil lantan kinaabtan iyon kaligtasan kan gabos na pamilya asin ang mga responders sa naging hagupit kan nasambit ng bagyo. Pasalamat po kita sa kagurangnan maski pa paano ta mayo kitang naging casualty digdi sa tuyang probinsya durante kan maglamasa si bagyong Pipito. Hoy, kumusta man dyan sa Banawaan po ka na buhi kay dating Alcalde Jones Belza, ki Mayor Lacoste sin man ki Michael Angelo, ki Sir Nugi. Siyempre ki Dr. Renz Nonato asin man ki Dr. Ramon Nonato asin sa indang bilog na pamilya ki Consal Villazantawan Nonato. Sa kuyang pinsan dyan po sa Tambo, si Manoy Lares Serdan. Asin sa indang mga magturugang. Sa syudad man ka na Naga na ilista man ka na Barangay San Francisco sa naunang bitanan syudad na sobra sang gatos na evacuees sa paglamasan ni Bagyong Pipito. Sigon kay Efren Nepomuceno, Barangay Kapitan kan San Francisco, pigpahayag kay nina sa nagin magayon ang sa indang pag-ebakwar sa laog kan simbahan kan San Francisco asin man sa katunayan. Maug masubot ang mga evacuees huli man sa tinaong pudpak ni Congressman Gabi Bordado. Lugang pa kay nina dahil man subot binaha ang sindang lugar kumpara kan nakalis na Bagyong Christine asin huli man tangunyan dahil man nag-apo ang salog sa syudad kan Naga. Pasalamat pa man subot ang kapitan huli man ta daiman gayo na apektaran ang syudad kan Naga kaining bagyong si Pipito. Sigon pa man ki Nepomuceno nagapakakan subot ini o sa mga evacuees siring man mayo man nalugadan o mga insidenteng nangyari. Kaugmahan pa man kan mga nag-ebakwaran pigtaong tigre 5 kilong bagas kada pamilya kan barangay council kan naon ang bita ng barangay asin inigikan man ki Congressman Gabi Bordado. Minsay man ni Nepomuceno sa iyang mga kabarangay na sa mga siring na kalamidad na makisumaro, makiiba urog na sa pag-ebakwar asin day na makitagasan pa sa mga autoridad tangani man na maging safe and kagabsan. Kung minsan po pag-arog kayo ni Iguanin kalamidad ang naobserbaran taman ang mga nagluluwas na weather forecast sa social media
talagang pampahadit naman sa tuyang mga kababayan. Hamak mong bigla na nang naluwas duman sa National Disaster Reduction Rest Management Council o NDRRMC sa national signal number 5 na subot ang Camarines Sur ay pambihira niya ako. Kaya abangan pa man lugod ang mga tao nagpapanik na. Nahahadit na, pigninervyos na ang iba. May hilang sa puso, baka atakihon na pag-arog na kaya ng mga nagluluwas na bareta sa social media. Dapat so tama sa naman po masakit na yan. Kaya ibang mga kababayan niya to, ano nangyayari, grabe naman ang mga minaluwas na forecast. Hamak mo nga yung signal number 5 na. Bako nangyayari basta-basta, kumbaga entero ng pinapahadit manan sa tuyang mga kababayan. Dapat dahil man po pangananin sobraan bareta. Sabi man kaya kan iba, may pakpak daan bareta. Anong klase daw ang pakpakan mga bareta? Sabi kan iba, pakpakan tangay kasi ito nito bareta mo. Naglibang na. Tapos nga, pampabuhay sa garaan. Ay tapos kita kung arog na po kaya ng mga bareta. Makabubuhay nga sa garaan ito bareta mo. Minsan, kita man po mga nagbabasa sa social media. Kumbaga, interpretaron tang tultol. Kaya man kita basta magpara turubod, masakit. Kaya nga ni may mga nagluluwas po baga na, di ba? Fake news. Kung basta sa nang babasahon na bareta dahil taman inaintindi kung ano nakapalaman dyan ay talagang makukunyang kita dyan, maapiktaran. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hoy, kumusta man palan kay Joseph Panganiban Epres, Kikor, dyan po sa San Miguel, ligdi po siyudad kan Iriga, sinman kay Batsmith, Jim Epres. Siyempre dyan sa Barangay San Isidro, kay Ate Marimanaog, kay Reverend Father Dan Aguilar, and Cora Paroko kan Our Lady of Fatima Parish and Shrine. Dali nang matapos itong pinapakonstruhir na tuntunan ni Father Dan dyan sa Our Lady of Fatima Parish. Balik naman sa operasyon Bicol Central Station matapos pag-agi ka na bagyong si Pipito. Inimanan na pinagkumpirmar ka na pamayukan na ng bita ng terminal. Sigon ki Nonoy Reporsado, Bicol Central Station Operational Manager, sinabi kay ni na alas 7 nin pagkaaga nagpaluwas na sindanin information na bukas na ang terminal asin balik na sa normal ang operasyon. Ani pinaluwas na advisory iyon tanganing matabangan ang gabos ng mga bus companies asin operators na magiyahan sa indang magiging desisyon na makapagbiyahe na. Gabay man kay niya na pagpadaranin mga mensahe sa mga operators sa lokal asin biyaheng Manila na kunsain na kulman subot ang nagsimbag sa inda na ipapaabot sa gabos na mga kaibahan lalong-lalo na ang route na nagaligas asin man nagaring kunada. Dagdag pa kan opisyal
Sa Horing Monitor, kasubag-o dahil pa man maginibong pag-desisyonan ang mga routes na pinagbabawal kan ahensya sa nasyonal arog kan Office of the Civil Defense sinman LTFRB. Ini ang mga biyaheng pasiring sa isla sa Bicol Region. Sinabi pa man ni Reporsado na inaapod na inter-sinman intra-province na rota yun na pasabol naman. Man subot gayong na matean an kusog kan bagyong Pepito bakong arog kan nakaaging bagyong Christine na grabe ang naapektaran kan nasambit ng bagyo sa Central Station asin nalubog sa baha nagkapira sa mga buses. Dahil naman sa daig gaanong makusugan paguran asin duros darakan bagyong si Pepito, kaya naging sinyalis ini tanganing tulos na magbukas ang operasyon sa Bicol Central Station. Magarumduman sa enot na pagkakataon pinaglaog ng tubig nin bahaan naon ang bitan ng terminal eglant ka na bagyong si Christine. Ito man subutan na nagserbing adal sa senda dahilan tan mga nagsunod na bagyo arog kan Pipito ang talagang nakapaghanda sinda. Bagong pagkaaga, pinag-asahan man ang pagdagsa kan dakol ng mga pasahirong mapuli sa kanya-kanyang lugar arog na sanaman kan mga pasahirong hali pa duman sa Metro Manila. Mientras na ana pagpapasalamat man ni Reporsado dahil anta direktang tinamaan kan bagyong Pipito ang syudad kan Naga asin nangako na matabang sa mga naapektaran kan bagyo sa parte kan Catanduanes. Sabi ka na Pag-asa Southern Luzon, DOST. Sa pinaluwas nindang Bulletin number 23, issued ngunya na pagkaaga. Hasta alas 11 nin pagkaaga, Pipito continues to move northwestward over the West Philippine Sea. Pasiring na po duman sa kadagatan. Location of center, 4 a.m. The center of Typhoon Pipito was estimated based on all available data to 145 km west of Sinai, Ilocos Sur, 17.8 degrees north, 19.1 east. Intensity, maximum sustained winds of 130 km per hour near the center. Gustiness of up to 160 km per hour and central pressure of 965 HPE. Present movement northwestward at 30 km per hour. Extent of tropical cyclone winds. Strong to typhoon force winds extend outwards up to 280 km from the center. Agad ang tropical cyclone wind signals in effect. Ining TCWS number 3 when threat storm force winds. Warning lead time 18 hours, range of wind speeds 89 to 117 km per hour, Viewport 10 to 11. Potential impacts of winds moderate to significant threat to life and property. Luzon, northern western portions of Ilocos Sur, Gregorio del Pilar, Magsingal, San Esteban. Hanggang
duman po ini sa northwestern kan La Union. As in western portion kan Abra, San Quintin, Langdin, Pidigan, Pilar. Tapos ining signal number 2, wind threat, gale force winds. Warning lead time 24-hour range of wind speed 62 to 88 km per hour. Viewport 8 to 9 potential impacts of winds minor to moderate threat to life and property. Luzon, Ilocos Norte, the rest of Ilocos Sur, the rest of La Union. Hanggang duman po ini sa Benguet as in Zambales. So iba po ngunya ng mga eskwelahan daw sabing may laog na sa klase, so mga pampublikong eskwelahan digdi po syudad kan Iriga, pero ang priority man kan ibang mga paratok niya to yun maghusay kan classroom. Siyempre pinag-priority ninda, so pagtahob kan mga gamit na importanteng dapat mabasa. Kan iba pati mga classroom, mga dilapidated na. Baga kaipuan na nga ning ribayan for replacement na tan, iba mga lampas 50 anyos na. Pag-iraray nagkakaribayan dyan nga ni Santiago Integrated School, duwang classroom po dyan sa grade 1 an lampas ng 50 anyos dahil pag-iraray na riribayan sige na ang turo para repair sana kundi daw anong repair ta sa mga harigi pati kahoy sa naman na pag-anoy na sagkod ngunyan dahil paggiraray po ini riniribayan nin panibagong building. Kumbaga makahadit naman duman sa mga paratukdo, sinda po ang nahahadit na baka ngaya anytime kung igwa pang mga kalamidad na umagi, lalong-lalo na nga kung makusog, baka bigla na sa nangyayining iwas-iwas. Madiritsuhan ng magaba. Hindi sabi man kan iba, garong nga pig-aapuanaan ko niya na inita. Dahil man nga na dawa nga dakol ng kalamidad na uminagi. Pigtitindihan na lang gayod nin apo itong building. Tas ibang mga harigi, pinag-aranoy na, mayo naman persa. Baga mayo naman pong kusog itong building. Tamang balan sa UNEP High School Batch 87. Gemini Puso dyan po sa La Purisima digdi sa siyudad kan Iriga. Dan man sa Nenyo Jesus Batuka Marinisor ki Etchet Chavez asinman ki Miss Ella. And of course ki Engineer Paulino Laganson dyan po sa
Zone 1, San Vicente, Batu, Camarines Sur. Sabi digdi, balik eskwela na sa gabos na level, pampubliko sen pribadong eskwelahan syudad Canaga sen man Camarines Sur, ngunya na pagkaldaw. Mientras na may nagkapirang banwaan pa sa probinsya, dahil na mo na pinagkukonsiderar na magralaogan mga estudyante arog na sana duman sa Karamuan, Garchitorena, Tinambak, si Ruma sin Northern Coastal Barangay sa Banwaan kan Lagunoy, Camarines Sur. Pinaga-abisuhan man ang mga eskwelahan na ini na sa Nobyembre 21, ngunya na taon na sana magbalik sa operasyon, bunga naman kan hagupit ni Super Typhoon Pipito sa naunambita ng mga banwaan. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Nakagat ika sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani, Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m.
Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sad kununyan. Pamaskong padala, NL Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Mana po kitang 34 minutos makalampas alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko ka na Syudad din Iriga. Sa amigo tang mga paratsenda. Manoy Id Zintillas dyan po sa Toro-Toro, Michelle Lasat, man ki Lilian Noobero, siyempre ki Alona Alvaro, yan sa Pest Section, saka ki Madama Jen Vera. Bidigdi nagkakapira pa pong mga bagyo pwedeng magsunod ki Pipito o yan mga pangaran ka na bagyo na pangaranan. Sunod ki Pipito si Kerubin, tapos Igwang Romena, Igwang Sione, Igwang Tonyo, Igwang Opang, Igwang Biki, Guang Warren asin Yoyong, ang panghore si Sosimo.
bali siyang pang bagyo pala nan masunod kay Pipito. Sana dahil naman ini magralamasa sa tuya. Diba? Dahil naman paralaog digdi sa Rion kan Bicol asin man sa Nasyon Pilipinas. Sana dumana lang sa kadagatan. Grabe na. Grabe na po ang sinasapong kasakitan sa pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan. Kundi desa na po kita madisganar, sabi nga ni Ken. Habang may buhay, may paglaom. Kula man subot ang nagin papil kan mga pulis sin mga soldados para maging zero casualty ang Camarinesur sa katatapos sa pasanang bagyong si Pipito. Kailanman sa nagin tabang kan mga ini sa paghahanda sa epinautob na evacuation, pagpapadaranin mga kaipuhan arog na sanaman kan mga pagkakan, asin lalong-lalo na sa pagmantinir kan kaligtasan kan lambang saro. Kaya congratulations sa PNP asin iba pa mga line agencies kay bahan naman ang mga soldados kan Philippine Army na nagtarabang-tabang tanganing maibakwar po sa tuyang mga kababayan man sa mga lugar na pinagsasabing high risk area. Dumanman sa Garchitorena, hindi sa probinsya kan Camarinesur, maper sa subot ang duros na namatian sa naon bitan ng banwaan durante kan paglamasan ni Bagyong Pipito. Nakaya subot kay ning palupadon dawan plywood na pinag-ulang asin nagserbi na kutang proteksyon sa mga bintana kan munisipyo. Pag bungkaras kan liwanag nahiling danyos sa mga kaharungan, pinagwasak subot ang mga light materials, lalong-lalo na ang mga yaon sa may harani sa kadagatan na belong-belo na nagarapado duros. Ayan, grabe pong mga naapektaran ka na Bagyong Pipito. Ito pong mga yaon sa coastal na banwaan, asin barangay, digdi po sa probinsya ng Camarinesur, dyan sa parte ka na partido area. Lalong-lalo na itong mga yaon sa gilid ka na dagat. Nanauman na luxury bags ang actress na si Art Evangelista sa glam team kay ni bilang amay na pamasko sa senda. Best gift of the season, straight from the heart. We are blessed to be loved by you, heart. Dagdag pang payag kay ni sa post.
Nagpasalamat man ang ibang mga kaibahan sa Glam Team kay Evangelista sa comment section kanaw ng bita ng post. Mahiling ka sa video na pinag-party kay ni kan Oktobre pa na naging emosyonal ang aktres kan makipag-ulay ini sa iyang Glam Team ngunyan. Sana kung igwa akong pagkulang sa nakaagi ko, lalo na sana talagang magtao maitao ko sa Indo. Lanta, I really want you guys to be happy. Dagdag pampahayag kan aktres. Magarumduman na nagkaigwanin na pagdidiskusyon sa pagultanan ni Evangelista sin sa dating Glam Team kay ni nangunyan iyon tatrabaho na ki Pia Wurzbach. Mantang sigunman sa pag-aadal kan World Health Organization as in US Center for Disease Control and Prevention o ining CDC naglangkaw nin sobra sa 10 milyon ang nailistang kaso kan tipda sa enterong kinaaban. Bunga naman subot ini ka na kakulanganin na bakuna laban sa naon ng bita ng hilang. Naglista manin 20% nga paglangkaw punpa kan Oktobre 2022 asin nangangahulugan ining inadequate immunization coverage globally is driving the surge in cases. Pero sa mga pinaka nakakaulakit na helang iyon tipda sa enterong kinaaban asin nasa 95% coverage ka na measles vaccine ang kaipuhan para maiwasan ang outbreak. Kan taon 2023, 83% na sa naman kan mga kaakian senterong kinaaban ang nakaresibi kan sa indang enot na dos na bakuna laban sa measles sa paagi kan mga regular na serbisyong pangsalud. Arog kan antas kan 2022 alagad nagbaba halos sa 86% bag-o pa man ang pandemya. Mientras na 74% man ang nakaresibikan sa indang pangduwang dose kung sain kan nakaaging taon sigun man sa naon ang bita ng pag-aadal. Measles vaccine has saved more lives than any other vaccine in the past 50 years. Dagdag pa ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus. To save even more lives and stop this deadly virus from harming the most vulnerable, we must invest in immunization for every person, no matter where they live. Sigun pa ki Ghebreyesus. Pala na sabi ka na World Health Organization na kumbaga kulang po nin bakuna o nin pambakuna na mga kababayan niya to hindi sa enterong kinaaban. Tapos inima na make AI as your partner because it whatever you do, if you make AI as your partner for your employees, training artificial intelligence. If you share it with them, they won't be threatened of their job security and whatnot. Sigun ki Angela Plata, Head of Talent Acquisition, kana ride-hailing app na angkas sa Second Hour and Workplace Summit, Philippines kan nagtalikod na aldaw.
Sinabi man ni Garcia na sa aspeto kan EI, continuous improvement dapat na pagtuunan ni o kan kumpanya. Iyo na bakong perfection. Pinapalataw man ang isyu kan EI matapos ipahayag kan moderator na si Angelina Mokhe kan International Synergy Incorporation ang concern sa kung paano nabibilog ang takot sa mga empleyado kung igwanin pagbabago sa saindang kumpanya. Pinaluwas naman kan nagtalikod na aldaw ana survey asin nahiling na 47% kan mga Pilipino ang nagtutubod na magayon ang kalidad kan sa indang buhay. Asin 40% man ang nagtutubod na dai magbabag-o. Pero pala niyo dati. Mientras na 5% sa naman ang nag-uhuna na malala ini. 8% man ang dai nagsimbag. Ginamit kan social weather station ang terminong optimist para sa mga nagtutubod na mas marhay ang kalidad kan sa indang buhay, asin pessimist para sa mga nag-iisip na malala ang kalidad kan sa indang buhay. Sinagibo man sa third quarter 2024 SWS survey sa paagi ka na face-to-face interviews sa 1,500 na adult sa sinman na edad 18 pataas sa enterong nasyon. Ang pagbabasehan ta kaya na survey ini, madepende man po girare yan sa tuyang mga kababayan. Para hinugak, siyempre magiging pessimist. Pessimistic pa yung data yan. Dapat maging optimistic kita sa pananaw ta sa buhay. Magparaisip kita ng negatibo, talaga pong dahil maasensoan sa tuyang buhay. Lalong-lalo na ngunya na mga panahon. Ay puha na maghinguha ang lambang saro. Kung gusto tang makasurvive sa pang-ural daw tang pagkabuhay, ngunya na mga panahon. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Pana po kitang 48 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa maparantabay niya to dyan po sa Banwaan ka na Bula. Vice Mayor Nelo Tutoy Malanyao na sinsa sa kuyang amigo, idol. Si dating Konsyal Glenn Hinyo. Sining sabi po kan Philippine Postal Corporation, beware of postal ID scam. According to a statement by the Philippine Postal Corporation, sa indang post kan nagtalikod na daw. Its new card can now be used to confirm the address and identity of customers to ensure safe and convenient delivery of parcels. If you notice, a lot of IDs do not confirm the address of a person. That's the first function of this ID. The KYC, Know Your Customer, sigun pa sa inda. Described as a functional card, postal ID address verification
as a security tool that helps companies ensure customers are using the right address for their orders. For online businesses, according to Pelpost, the address verification feature of the card should cause customer satisfaction in their transactions. Government and private institutions can use the postal ID to verify recipient's identity and address. Address verification service is a basic service offered by other postal administrations around the globe, sigun pa sa India. Philippine Post also emphasized that all future transactions will only happen on their site or directly at the post office, and reminded to be wary of postal ID scams that offer ID processing assistance on social media. Yan po ang pagirumdum kana Philippine Postal Corporation para maiwasan kita na mag-scam. Tapos na lokal na gobyerno Mambuka na siyudad kan Iriga. Iyon nagpalinig sa mga salog, sapa, asin man kanal. Nagkondukta na sinambit ng programa kan lokal na gobyerno kan Iriga sa pangenot ni Mayor Rex Oliva. Asinman kan City Engineer's Office an mga preventive measures mitigating the impact of severe weather. The declogging operations carried out in the days leading up to the typhoon focused on the removing debris, silt and waste materials from major waterways including critical creeks and drainage canals that typically experience heavy runoff during bad weather. Maugmang programa po ini kan sa tuyang lokal na gobyerno kan pagmantinir asin paglilinig kan mga agihan kan tubig lalong-lalo na ining mga kali na mga mayor na inaagihan kan tubig pasiring sa mga salog o sapa digdi po sa kasentruhan kan siyudad nin Iriga.
duman sa Santiago, digdi po syudad kan Iriga, sabi kan iba. Ano daw nga, so pinagataong relief na bagasta. An iba, kulang yan in 1/4. So iba kaya may naka-receive na duwa may kabang kilo. Kang pinagmalisyan kan iba ano nga ni tagaro pinaggen-gen magkian-gian ang saro. Kan kinilo so parehas naka-plastic taduang plastic. Iba man sumay sa diri ka na saro o ita kulang nin 1/4. Subagas ay pambira. Dito hali manggaw dito sa lokal na gobyerno kan Iriga tapos pinaagi sa barangay council. Iba man sa DSWD ang hali sa DSWD po itong mga kinahon ng mga family food packs nakasilyo pa. Kaya maririsaman kung pinagbukasan na itong mga family food packs. Kundi ining araw ka ining mga pigkikilo-kilo, sabi ko ay duman sa naka-receive niya kulang, then 1/4, baka niya ko tangdan man para duman sa para kilo. Kaya pinag-guguntingan manin waro 1/4. Minsan makonselo yun yung mga pagtaupo na nin-relief sa tuyang mga kababayan na ang iba talaga gusto pamangiraray man lamang. Arog po kaya na buhay tarik di sa Pilipinas. Mga pang-ayuda nga ni sa tuyang mga kababayan, big pa para kumbaga igwa pagiraray nin mga korupsyon. Imbes na direkta na pong itao, mayong bawas duman sa tuyang mga kababayan na nagtitios na naapektaran ka na kalamidad. Ini talaga ang buhay kan mga Pilipino. Kumbaga magtiyaga-tiyaga na lang kita na maghalat ang iba kung dahil pa inaabot. So, mga inarabot na kan ayuda kan sa tuyang gobyerno, magpasalamat pa man giraray kita, at least inabot kita. Pero inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra, sa information si Ricky Sagayap, duman sa transmitter si Chief PS si Jimmy Guanzon. Yan man si Engineer Abelindon Toralyon sa muya pong Chief Technician. Ako man po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalaws kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip Barasena.